Naselyoan ti Mariano Marcos State University, College of Veterinary Medicine, Kenti Philippine Carabao Center, iti panagtinulong tapno may tandudo ti salunat ken pagimbagan dagiti ayup, babaen iti Memorandum of Agreement, ang napirmaan iti Enero 16. Naipangruna ti panagkadwa ket iti panagtinulong da para iti panangtarabay iti salunat ti dingwen. Panangsipot ken panangkontrol iti sakit, dagiti eksaminasyon kalpasan ti pannakatay dagiti animal, ken dagiti emergency response. Dito iti mangipaay iti impormasyon may papan kadagiti gagangay a sakit dagiti animal iti rehyon nang runa kadagiti agraira ita apanawen. Malaksid iti daytoy nang ipaaypay iti partnership iti plataporma para kadagiti estudyante iti veterinaryo amang isayangkat iti panakikadwa ken internship iti PCC Institutional Farm. Amang ted kadagiti estudyante kadagiti pasilidad ken kapadasan iti benneg iti panangdiagnose ken panagagas ti sakit dagiti animal ken biosecurity protocols. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM.